Dans les terres rouges du royaume de Wassa vivait un roi puissant nommé Koro. C'était un homme respecté, aussi bien pour sa bravoure sur les champs de bataille que pour sa sagesse dans les décisions du palais. Il avait conquis les royaumes voisins, pacifié les tribus rivales, et sous son règne, Wassa prospérait. Les marchés étaient pleins, les enfants riaient, les griots chantaient son nom, et le fleuve Wali coulait en paix. Mais ce que le peuple admirait le plus, c'était sa reine, Sira, une femme d'une beauté rare. Ses yeux brillaient comme les étoiles de la saison sèche, sa voix était douce comme le vent dans les palmiers, et ses pas semblaient ne pas toucher le sol. On disait qu'elle avait été choisie par les esprits pour être la femme du roi. Sira était aussi aimée pour sa gentillesse. Elle visitait les pauvres, nourrissait les orphelins et écoutait les doléances des femmes du peuple. Et c'est précisément là, au cœur de ce peuple, qu'un trouble naquit. Dans un quartier poussiéreux à la limite du royaume, vivait un jeune garçon nommé Damba, fils du forgeron Bala. Damba était vif, intelligent et doté d'un charme indéniable. Bien que pauvre, il attirait les regards des filles du village. Il avait l'habitude de s'asseoir à l'ombre du baobab et de rêver à une vie différente, loin du feu, du fer et de la suie. Mais un jour, alors qu'il portait une âme forgée par son père au palais pour un soldat, il aperçut la reine Sira de ses propres yeux. Elle marchait dans le jardin royal, vêtue d'un pagne indigo, ses tresses attachées en couronne, des colliers d'or reposant sur sa peau brune. À cet instant, le cœur de Damba s'arrêta. Il sentit un feu brûler en lui, un feu qu'il n'avait jamais connu. Il en parla d'abord à son ami Soun, qui éclata de rire. « Damba, tu veux mourir jeune? On ne convoite pas la femme du roi. » Mais Damba ne pouvait pas se défaire de son image. Chaque nuit, il rêvait d'elle. Chaque jour, il trouvait une excuse pour se rapprocher du palais. Et puis, un soir, la reine elle-même s'adressa à lui. La reine Sira avait remarqué ce jeune garçon au regard perçant. Il lui rappelait sa jeunesse, sa liberté avant la vie de cour. Intriguée, elle engagea la conversation lors d'une distribution de nourriture. « Tu es Damba, le fils du forgeron? »« Oui, ma reine, répondit-il, tremblant. »« Tu as un regard dangereux, jeune homme. » Et elle s'en alla. Mais cette phrase fut comme du miel empoisonné dans les oreilles de Damba. Il y vit un encouragement. Il commença à composer des poèmes pour elle, qu'il glissait sous la porte du jardin royal. Il chantait ses louanges sous le baobab, espérant que le vent porterait ses mots jusqu'à elle. Et peu à peu, ces messages furent lus, et parfois même, la reine répondait, par de simples regards, par un sourire furtif. C'était suffisant pour enflammer le cœur de Damba. Un jour, il osa lui écrire. « Si j'étais roi, je te couvrirais de constellations, je ferais du ciel ton voile, et je boirais ton silence comme une eau sacrée. » Ce fut la goutte de trop. Le roi Koro n'était pas un homme facile à tromper. Bien qu'occupé par les affaires de l'État, il sentait un changement dans le comportement de la reine. Elle rêvassait, chantonnait et passait plus de temps dans le jardin. Il envoya discrètement son griot préféré, Lama, un homme silencieux et loyal, observer ce qui se passait. Lama n'eut pas besoin de beaucoup de temps. Il trouva l'un des poèmes cachés sous une pierre plate près du bassin. Il le lut à haute voix devant le roi. « Je ne suis qu'un forgeron, mais mes bras bâtiraient un trône pour toi, si tu me donnais ton cœur. » Le roi devint aussi silencieux qu'un lion blessé. Puis il sourit, un sourire terrible. « Apportez-moi le garçon. » Damba fut saisi en pleine nuit, alors qu'il dormait sous le baobab. On le jeta dans une cellule sombre du palais. Le matin venu, il fut traîné devant la cour. « Damba, fils de Bala, connais-tu la peine pour avoir convoité la femme du roi ?» demanda le roi. Le jeune homme, debout, les yeux fixés sur Sira, répondit « Je ne l'ai pas convoité, je l'ai aimé. » Un murmure choqué traversa l'assemblée. Le roi, calmement, dit « Alors tu mourras pour ton amour. » Mais alors que l'épée du bourreau s'élevait, Sira cria « Non, il ne mérite pas la mort. C'est moi qui ai encouragé son audace. Pardon, mon roi. » Un silence de pierre s'installa. Le roi regarda sa reine. Puis, il fit un geste. Le bourreau recula. Le roi, avec lenteur, se leva. Damba ne mourra pas, mais il sera marqué à jamais. Il fit venir un ancien tambour sacré. Un tambour interdit que seuls les ancêtres jouaient dans les temps anciens. Tu vas frapper ce tambour devant tout le royaume. Mais sache ceci, ce tambour révèle l'âme de celui qui le joue. Il dit la vérité que même la bouche tait. S'il voit ton amour pur, tu seras libre. S'il voit du désir égoïste, tu seras maudit. Le tambour fut placé au milieu de la grande place. Le peuple se réunit. Damba, les mains tremblantes, frappa le tambour. Goum, goum, goum.
Le son résonna dans le ciel. Les oiseaux s'envolèrent. Le soleil sembla pâlir. Et alors, une voix s'éleva du tambour. Une voix ancienne, grave, irréfutable. Il a aimé comme on aime la lumière interdite. Mais son cœur cherchait la gloire, pas l'âme de la reine. La foule recula. Damba tomba à genoux. Le roi fit un signe. Il ne mourra pas, mais il vivra sans jamais pouvoir aimer ni être aimé. Telle est la sentence du tambour. Damba fut banni du royaume de Wassa. Il erra dans les terres arides, devint un conteur, un vagabond. Il racontait son histoire dans les marchés, dans les villages, avertissant les jeunes de ne pas confondre passion et amour véritable. Quant à la reine Sira, elle vécut dans la solitude dorée du palais, portant le poids de son erreur. Et le roi Koro, il fit enterrer le tambour de l'audace dans une grotte scellée. Il ne fut jamais rejoué. On dit que parfois, au cœur de la nuit, on entend encore le tambour battre au loin, comme un cœur qui pleure. Et dans ces échos, une leçon. Ne désire pas ce qui brille trop fort, car ce n'est peut-être pas la lumière, mais le feu.